ngaskwa ban perkenal wat aganik election ke balalet abang iwan akhmat jampi pai ba ngila ong yu pai ba kini ki artli ki political party kata galong ke BJP bat ke NPP kide ke ju ngila ong abang iwan show pai ba Henry Sultanat hakne ke kenti ke pemerintah ba ke Voice of the People Party ke ban pensisha ba kini ki political party kide ki ju Henry kini hi kila penpau nomor klei kumno ke jinglong ke jingman mana kalian jong BJP hakne ke kenti ke pemerintah kala rai ba kala ong ba ngin nom sei kertong hapo Meghalaya Henry ngin Kershan ya ka NPP balai namar kini ke ju ka party asko abat perkenal oleh si nagaliang jong ke BJP kala sotu abaka wan syakini kitan bagi dong barkani ke rui ke bait ke jonga ba ke jongpi ke BJP kala tu lupa bala ka wan ni da ke dor jong ke BJP kanumla ban kesam kanumla ban rum hapo kani ke jela ke jungi de nama tadau nagaliang jong ke BJP kala wan da ke dor jong ke NPP namar lagi penkala wat ya ke kerteng jong ke BJP ke Bharatiya Janata Party ladapi penkelai ka sa kaktian pareng kawan ke National People's Party day nama kata daw nga si perkat ong imat ke BJP ke Kenyangi kumki nong Meghalaya bangi ngilong kibriyo kiba piet ngin si pentami kipat ba ngin lek sepok Meghalaya ngin penkelai ka kerteng sa kerteng pareng bat kipat ba ken biet Henry ong ngani kapor ke pamta bangin ombiet syu namar ngilai i ya ki kam ke bagi ki penpau so pha ru agani ke kenti ke pamta pai ba ke BJP ke parti ke badonbor do habok kari India kat ke BJP ke balakon agani ke kenti ke pamta ke BJP kong ngin om tuna ya ke South pa ngut ki MP bagan sei agani ke kenti ke pamta kata agani ke BJP kajing klan bat kajing so klan ke joka Henry Sopla pat bahagri ke jela ke jungi ke BJP kamnut ban sei kertong hende ke rai balik Kershan bet yang ke parti ke jokai ke NPP balik yang ban sotu pada bagaji BJP ke sotu bala ka yenang ni ka dumla ban sina perthai de nama ka daw ka sotu bahagri ke kenti ke pamata kalami ke Voice of the People Party ka jingklan ke Voice of the People Party kala pelang ya ka BJP benong ba ngenum sei kertong Henry ngin Kershan bet ya ka kertong jong ka NPP hagre ke kenti ke pemerintah bat namar kata apa ba ngom idokam bat husir bat pet ya gini ki parti ki ba hapo ke jela ke gi ki kren ku ba ki tuie ki kren ku ba ki soe ya ke jing mat ke jing shem ke jonga ba ke jong pi Henry ondak lapoi pat hadali ki kela ya kita ki kentien ke bagi clay hakabat jonga bat jompi upat ba